J'ai demandé parce que beaucoup de personnes ne savent pas. Il y avait des mix, il y avait des soldats mixés aux côtés des gardes présidentiels ka Mamadi Doumbouya. Tawata non ɓen ɗon gardiiɓe hari buy humpitaaki fii maɓɓe. Awa jooni non, hannde mi holla on ɗo tawde preuve. Ko tawata buy wattani yila, buy wattanaali yila. Ndaare hannde taw gardiiji makko ɗi fof ndaare. On yii, alaa hannde kadi maksiiɗo ɗo. Vous voyez, tous les gardes rapprochés de Mamadi Doumbouya sont plus camouflés. Ndaare ɗo, regardez bien, hein, ndaare. On yii, regardez bien, parce que vous avez pas remarqué. On yii, hari avant, gardiijo mo yiɗaa on no haɓɓi yeeso mum ngon no waɗi ni. Et poser des questions pour quelle raison? Je vais venir vous donner des détails tout de suite. Kadi hay kanko Mamadi Doumbouya, il va dire, ah, comment cette source est sortie d'ici? Je vais vous montrer, ndaare moƴƴa e, ndaare on yii. Regardez, tous les gardes rapprochés de Mamadi Doumbouya sont pas camouflés comme avant. Donc, regardez. Je vais vous montrer si vous allez voir encore. Voilà, ko ɗo waawoton yi'ugol ɓe fof. Voilà. Regardez. Regardez ici bien. Ndaare ɗo so yiyay ɗo kamafuliiɗo ɗo. Pourquoi aujourd'hui sont leur identité en face? Pourtant, le 5 septembre, jusqu'à le temps que je dis Mamadi Doumbouya était tiré, il y avait des gens qui ne croient pas. Mais min, si mi yalti, yaltingol ko fewndi kon ka nder palais, mi yaltinay kadi, mi wencintina jama on haa laaɓa poy. Hari e nder stratégie on, woodi ton soldaaɓe mixuɓe paykoy mum kamafuleeɓe, tawata Mamadi Doumbouya yimɓe fenayɓe ɓen sabuna, ko ɗum tampini jama fulɓe ɓen. Honɗum tampini en? Buy marataa gunndo. Ko ɗum waɗi sago an, piiji buy no ton, ɗi duwaaka wowleede. Hari tappayɓe Mamadi Doumbouya ɓen no ɓaawo makko ton. Donc, les gens qui n'arrivent pas à comprendre, min ni on e ɓe fiɗay Mamadi Doumbouya fiɗande hara hay gooto tampaani. Hara hay gooto. Aujourd'hui, il est père, c'est un père. Hannde Mamadi Doumbouya, il est obligé d'aller avec un camp militaire, kala ka o yahata. Parce que ka o découvri ɗum, o waawaali ɗaanagol. Il avait peur de dormir, il avait peur d'offenser, il avait peur de tout. Actuellement, là. Kala gardiijo wonɗo ka aide camp ɗon, ka sek wonɗon. Min la waawi on kontande, mi wowla innde kadi wonɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya ɓen few fewndo ɗon. Ko fii honɗum waɗata hatta mi wowla fii maɓɓe? Ko fii ka ɓe wi'u Paykun Saare Dia no naɓɓidi e gardiiɓe wonɓe nder ga, wonɓe mo jonnude, bien entendu, des informations. Ici là, on parle pas français. Ici là, on parle pas de n'importe quelle langue. Mi haalani on ɗo, si ɗon faala yo Jani Alpha kadi feƴƴu ɗo, wallahi, il va passer. Mais dans cette vidéo, je l'avais promis, dans notre direct, il y aura au moins 5000 personnes. 5000. Si aujourd'hui, Jani Alpha passe sur Espace FM, on gagne même pas là-bas 500 partages. Il gagne, il passe sur Film FM. Il gagne pas 500 partages. Aujourd'hui, l'influenceur incontournable, hein, l'influenceur le plus fort parmi les forts, c'est Dieu qui a fait. O ara ɗo, ronken 5000 personnes, enen fulɓe ko won ɗo kon fof. Jani Alpha, il va passer à gauche. Et puis voilà, il va continuer ses activités. Aïe, mais s'il va passer, au moins, j'ai pas, il y a des moitiés. Ko yo wonu, Jani feƴƴi ɗo kono sûrement et certain, ka Jani feƴƴi ɗo tawi goonga no woodi e réalité. Kono si tawi on ronkani lan ɗo 5000 followers, direct, 5000 personnes. Haray alaa ko mi addira ɗo Jani Alpha, o wona ɗo honɗum? Rien. Tawata so waɗi ɗo différent alaa e ko o yahi ton. Haray ɓe wi'i fof si ko gootum, wonu nokku gootum. Ka, ii, ko ɗum woni nder ton. Aujourd'hui, je pouvais faire passer beaucoup de personnes. Mais ces personnes-là doivent savoir, le PSTV est différent de tout. De tout. Donc, haray jama, ay Allah waɗi yande, mi anndi taw wonaali prêt recevugol Jani Alpha, tuma timmi 5000 personnes o, en nodday mo direct, o ara, o yewta. Si ɗum woppi, jokken live men, wolen ko fewndi kon ka saare men ɗanninen mahe. Haray jama lan ari on taw yewtugol problème wonɗo ka nder ton, ka nder gardiiɓe ton, ko tawata Mamadi Doumbouya découvri ɗum dans la semaine. Ko tawata hannde kala gardo Mamadi Doumbouya, ɓe interdisi on tigi waɗugol ko wiyetee kon camouflage. Ɓe interdisi on tigi waɗugol e ko wiyetee kon haɓɓugol yeeso ngon, hara a annditataa. Mi hollan ɗo taw gardiiɓe tawooɓe, ndaare ɗo moƴƴa, on yiiɓe ɗo taw ka, pourquoi je montre ces images, ko fii on faamu. Hannde, c'est obligatoire mo kala ko yo yalti yeeso mun ngon, la personne sera identifiée. Donc, à partir de là, gardiiɓe Mamadi Doumbouya ɓen fop, wonɓe ɓaawo makko ɓen fop, e kala wonɗo ɓaawo makko, la personne est bel et bien identifiée. Pourquoi? Je vais montrer d'abord des images franches. Ka tawata o waawa yi'ugol, hara hino laaɓi poy, hara suuɗaaki, hara kadi foppu yi'ay ɓen gardiiɓe ɗon anndon way, a, hari ɲande goo hiɓe kamafuli. Mi holla on ɓe ɗo taw ka tawata on waaway ɓe zitti. Voilà. On yi'ɓe ɗo ka. Hari ɗo goɗɗo waawataa ɓe anndutude. Hari goɗɗo waawataa ɓe anndutude ɗo. Donc, dans ce sens, il y avait des soldats déjà qui étaient trahis. Il y a des soldats emprisonnés. Il y a des soldats d'abord qui ont des vrais potes. Il y avait des soldats aussi qui sont dans la vie et la mort. Donc, non, non. Il y a des soldats aussi parmi eux qui n'ont pas reçu leur salaire depuis 8 mois. Jooni non hari jamaa on anndaali en heɓiino mix ka nder force spéciale. Mix ji fooruɗi tawɗi no trembli Mamadi Doumbouya. Si ɗon wattani ila, Mamadi Doumbouya ko honde tuma o acci jalugol? Ko ɲande o humpitii ɗun ɗoo, o tawi hande alaa waawuɗo mo soofude e ko fokkiti kon. Parce que mi alana on, et aujourd'hui, on joue beaucoup de stratégies pour déstabiliser la sécurité de Mamadi Doumbouya. D'abord, ça, je ne cache pas. Hiɗen joue de stratégies ji ka terrain, tawani ɗin stratégie ji ɗon, ko stratégie ji landiiɗi moyen. Tawata non ɗin stratégie ji kadi, wanaa yo fow anndu ɗi. Tawata na stratégie Cellou Dalein, wanaa stratégie Sidya Touré, ko stratégie ɓiɗɗo pullo tawɗo on, hande ko feƴƴi kon waalindira no yurmi. Hande sa ndaari a tawi ɓee mawɓe tappiraaɓe camion walla maayirɓe camion no wontiri wo, tawata ɓiɗɗo maa warete a pullo Fuuta. Bien entendu. Ay mi haalani non, hiɓe waɗde en ko wiyetee kon trafic d'organes. C'est clair. Trafic d'organes non ko ɓe woni ko waɗde fulɓe ɓen, hari jamaa on humpitaaki. Fii honɗun? Hande si ɓe pullo waraama, ɓe suutay tete, ɓe ittay kala ko wiyetee kon objet e bano Adama on, ɓe itta fap. Ɓe naɓa, ɓe yeeyita, ɓe jonnita jamaa on wombowal ngal. Hande ko honto fure mari ka mare e nder Lagine pendant 10 jours? Fii honɗun? Goɗɗo a wari mo a gayni. Hi? Ƴetta mo naɓa mo e nder morgue. E hoore fenaande, e hoore délinquanciyaagal, naadaa mo nder to wi'a hiɗa marde, e hoore fenaande, hara ɗa faaminana jamaa on, awa tout va bien, kono mari fure, balɗe 10, balɗe 15. No woodi ko waɗi, mais sabu on yaltay. Kono hande hande, ko yewteten ɗo, ay c'était imprévenu de parler ça ce soir. Hari hande, invité de mon on spécial ko Jani Alpha. Kono ay mi tawi, ko yata 2500 personnes no ɗo. On waawali partage de vidéo fii en heɓu 5000 personnes, en wattira Jani Alpha on yeeso. Walla si mo ɗo kanko tigi o ndaara o tawa way ko réel. Min hande si mi invité wano Jani Alpha, ko maa ko fanɗi fanɗi wo 5000 personnes ndaara on vidéo. Tawata moins de 24 heures, on vidéo heɓoya 1 million de vues. Wona différent de toutes les catégories différentes. Yes! Hande non ko honɗun ari haa tawi gardiiɓe men ko maa ɓe démasqué. C'est sûr, je vais vous dire. Hande, gardi on ko maa démasqué. Parce que hande, Mamadi Doumbouya, himo mari problème kanko e sous-officier ɓe. Tawɓe ɓen sous-officier ɓe, hiɓe inscrivi jamaa, tawɓe no ka nder armée ton. C'est-à-dire, ko enen fulɓe ɓen woni ɗuuɗaa nder ton ɓe wi'i. Kono wata on yejjutu, maninkaaɓe buy ko ancien ministre ɓe inscrivi.